E cumò ti conti la veretât. A vignaran fûr ancjemò trê rês pe Persie, e po un cuart al ingrumarà une ricece plui grande di ducj chei altris. Cuant che, in gracie de sô ricece, al sarà deventât potent, si metarà cuintri di ducj i reams de Grece. Po dopo al vignarà fûr un re potent, al paronarà suntun grant imperi e al fasarà ce che al volarà. Ma cuant che ancje lui al sarà deventât fuart, il so ream al sarà parât a tocs e al sarà spartît ai cuatri aiars dal cîl, ma no pe sô gjernazie, e nancje nol sarà une potence come le potence che al à vude. Propit, il so ream al sarà svindrît e dât di chei altris, impen che a la sô dissendence. Il re di misdì al deventarà fuart. Un dai siei princips al sarà plui fuart di lui, e la sô paronance e sarà plui grande de paronance di chel altri. Dopo un trat di timp, a fasaran un pat fra di lôr, e une fie dal re di misdì a vignarà dal re di tramontane a fâ la pâs. Ma jê no rivarà a mantignî la fuarce dal so braç e la sô dissendence no restarà in vite. E sarà tradide jê, chel che le compagne, il so frut e chel che i tignive man. Tai siei timps de sô lidrîs, tal so puest, al vignarà fûr un butul. Chest al massarà cuintri des schiris e al jentrarà te fuartece dal re di tramontane. Al plombarà cuintri di lôr e ju vinsarà. Ur rafarà e ur puartarà in Egjit ancje i lôr dius cui lôr idui, la lôr robe di valôr e i vâs d'aur e d'arint. Al starà lontan dal ream di tramontane par une vore di agns. Al larà tal ream dal re di misdì e al tornarà inte sô tiere. So fi si armarà e al tirarà dongje une sdrume di fuarcis di valôr. Al vignarà cuintri di lui come une inondazion, lu sumierzarà, po al tornarà e al rivarà a jentrâ te fuartece. Alore il re di misdì, invelegnât, al sartarà fûr a combati cuintri dal re di tramontane. Chel al metarà adun une grande schirie, ma al colarà te grifis dal re di misdì. La sdrume e sarà netade vie, e il so cûr si alterarà. A 'nt frussarà miârs di miârs, ma nol vuadagnarà in potence. Il re di tramontane al tornarà, al metarà adun une schirie ancjemò plui grande di chê di prime, e dopo un trat di timp al plombarà cun viamence cuntune grande schirie e ben fornît di dut. In chei timps une vore a jevaran sù cuintri dal re di misdì, e un trop di prepotents dal to popul a jevaran sù par che la vision e rivi al colm, ma a colaran. Il re di tramontane al vignarà e al ingrumarà tiere par cjapâ la citât rinfuarçade. Li fuarcis di misdì no rivaran a tignî teste, e nancje il mac dai siei sielzûts nol varà fuarce di fâ front. Chel che i ven cuintri al fasarà ce che al volarà, e nissun nol rivarà a tignî teste. Lui si fermarà te tiere dal sflandôr e al flussarà tant che al volarà. Po al decidarà di cjapâ cu la fuarce dut il ream dal re di misdì. Al fasarà un pat cun lui e i fasarà cjoli une des sôs fiis par fiscâlu. Ma la robe no i rivarà in puart, no varà bon esit. Alore si voltarà de bande des isulis e a 'nt cjaparà une vore. Ma un comandant i metarà fin a la sô arogance, cence che lui al puedi tornâi il dispiet. Alore al tornarà a voltâsi viers des citâts rinfuarçadis de sô tiere, ma al sarà batût, al colarà e no lu si cjatarà plui. Tal so puest al vignarà fûr un altri, al fasarà passâ un esatôr pal sflandôr dal so ream, ma al sarà sanciât in curt, però no in public e no in vuere. Tal so puest al vignarà fûr un disgraciât, che no i sarà dade neancje la dignitât di re, ma al rivarà a jentrâ furduçant e al cjaparà il ream cu lis trainis. Lis fuarcis de inondazion a saran sumierzudis denant di lui e a saran frussadis, e cussì ancje un princip dal pat. Cuant che al varà fate socie cun lui, lui al tiessarà trainis e al deventarà fuart tun piçul popul. Al rivarà tes regjons plui buinis de provincie, cence che nissun lu fermi, e al fasarà ce che no vevin rivât a fâ i siei vons, ni i vons dai siei vons. Al spartissarà fra i siei robariis, rafat e ricjecis. Al fasarà progjets cuintri de citât fuarte, ma dome par un trat di timp. Al voltarà la sô fuarce e il so cûr cuintri dal re di misdì, cuntune grande schirie. Il re di misdì si prepararà a la vuere cuntune schirie grande e une vore fuarte, ma no i tignarà teste, parcè che a fasaran complots cuintri di lui. Lu ruvinaran propi chei che spartissin la sô stesse taule, la sô schirie e sarà batude, e un stragjo di lôr a colaran ferîts. I doi rês, vint il lôr cûr voltât al mâl e stant sentâts ator di chê stesse taule, si imbroiaran un cul altri, ma no ur zovarà nuie, parcè che la fin no je ancjemò stade distinade. Al tornarà indaûr inte sô tiere cun grande ricjece, ma il so cûr al sarà cuintri dal Sant Pat. Fat dut ce che al volarà fâ, al tornarà inte sô tiere. Tal timp distinât al tornarà tal misdì, ma cheste volte no sarà come la prime. A vignaran cuintri di lui lis nâfs dai Chitim, e lui al restarà cence coragjo. Tal tornâ indaûr si sfogarà cuintri dal Pat Sant. Si messedarà e al tornarà di gnûf a fâ socie cun chei che a àn bandonât il Pat Sant. Lis sôs fuarcis a jevaran sù par profanâ il santuari de fuartece. A abolissaran il sacrifici eterno e a metaran in pen il disordin de tribulazion. Al fasarà lâ fûr di strade, sbilançantju, chei che a àn tradît il pat, ma il popul di chei che a cognossin il lôr Diu al restarà salt e si messedarà. I mestris dal popul a ciraran di inscuelâ une vore di lôr, ma a colaran par colpe de spade, dal fûc, de presonie e di un esili masse lunc. Intant chei che lôr a colaran a vignaran in pôcs a dâur jutori, e une vore si butaran de lôr bande par furduçâ. A colaran ancje fra i studiâts, parcè che fra di lôr un pôcs a sedin staçâts, sielzûts, smondeâts, fintremai al timp de fin, parcè che il timp nol è ancjemò stabilît. Il re al fasarà ce che i smecarà, si alterarà e si alçarà parsore di ogni diu, e cuintri dal Diu dai dius al disarà robis mai sintudis di compagnis. I larà drete, fin che la rabie no sarà al colm, parcè che dut ce che al è stât decidût si compissarà. Nol varà rivuart pai dius dai siei vons, ni pe sô femine preferide. Nol varà rivuart di nissun altri diu, parcè che si alçarà parsore di dut. In pen di lôr al adorarà il diu des fuartecis, al adorarà cun aur, cun arint, cun pieris preziosis e cun zois, un diu che i siei vons no lu àn neancje cognossût. Al clamarà difindi lis sôs fuartecis int di un diu mai cognossût. Al colmarà di onôr chei che al ricognossarà, ur darà paronance sun tancj di lôr e ur darà sore la paronance de tiere.